Rap Radio, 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 Radio. Welcome to the Van Rap Radio. Nṋe nga dzina ndi kha ḓivha ndi Duka, ndi sa wana ndi ṅwana ndi wa mahungoni. Vha ri zwithu zwi tshi khou itea, zwithu zwavhuḓi zwi a khoḓiwa, zwithu zwavhuḓi ri a zwi amba, zwithu zwavhuḓi ni a zwi ḓisa vhathuni. I don't know if you understand what I'm saying. Ndi khou amba hezwi ndi khou ambiswa nga this product ine ya vhidzwa upfi Alicia Skin Solution. Vha ḓo zwi humbula ndi kale zwi khou ḓi phushiwa, zwi khou ḓi trenda, khou ḓi ambiwa zwine kha ḓi ambiwa zwavhuḓi na zwivhi. So vhathu u to amba ngoho a huna na zwiṅwe, like let's celebrate when you see somebody's success, ngori hezwi ḓo dzula ni khou lwela uri muṅwe muthu a songo succeeda kana a songo ita zwine a funa zwone, it turned out to be vhathu vhanzhi vha bitter out there, and vha bitter nga thaidzo dzavho dzine vha fhedza vha khou wisha uri vha funa dzi dza vhaṅwe dzi si dzavho, vha sa ḓivhi uri vhaṅwe vhathu na vhone vho hwala dzavho dzino lemela. But enough about that. Ri khou amba so, ri khou amba ro sedzana zwa uri ndi vhanzhi vhathu vho no funa u penyelela, ndi vhathu vho no funa u nakelela, vhathu vha funa u naka nga nḓila dzo fhambananaho, vhathu vha ṱoḓa u naka nga nḓila dzine muṅwe na muṅwe na nḓila yawe. Ri tshi khou ambiswa hezwi ri khou amba ngori arali vhone vha khou funa uri vha tshene, vha penye, vha vhonale vha ri nwa nwa, hai vhone vha ḓi wanala dzi face combo hanefhaḽa. Ndi amba dzi cream and soap lightening hanefhaḽa, dza skin care bva haningei Alicia, vha penyelela, vha naka, vha vhonala vhathuni. Kana vha khou ṱoḓa dzi night serum, na dzone vha dzi wana hanefhaḽa. Afha zwi khou zwi vhona hanefho kha screen. Ri khou amba hezwi ri khou amba ngori mishumo i khou vhonala, mishumo i khou sumbedzisa mishumo hanefhaḽa. So vhone vha songo vhilaela khori vha ḓo kwamisa hani vhathu, vha kone vha kwama 072 781 9 645, ya 072 781 9645, kana vha ṱuwa hanefhaḽa vha ri 08223 5206, kana vha vha setsha hanefhaḽa kha dzi Facebook na dzi Twitter na dzi mini, vha ri Alicia Skin, Skin Solution. Vha khou dzi vhona khedzi dzi face combo cream and soap lightening, vha penyelela, vha tshenelela, ra ri tshi vhona ri soko a si zwezwi a vhone ha zwiṅwe ri ḓo ḓi tou vhudza uri vha khou zwi vhona dzi injection na dzi philisi dzone zwi hone hanefhaḽa nga 1300. So arali no khou ṱoḓa uri vha join vhaṅwe, vha khou ṱoḓa uri vha vhonale vhathu, vha ngori vha tshenele, vha ngori vha penyelele, vha ngori ri tshi vha vhona ri soko ri mama mia delicious crazy. Hai, make sure that you check that out. Hu sina tshifhinga tsho tambisa na zwo ḓola mulomo, ndi amba dzi pink lips dza hone vha soko khezwo hanefho Alicia Skin Solution, vhone vha khou salelani na? This is the Van Rap Radio. Ahuna na zwiṅwe, ri vha funa zwone. Van Rap Radio, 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 Radio. Yeah. You can call me Ella. Bamba mphande sona. Your boy FELO.